Munaniona vizuri? Kwareni pale munaniona vizuri? Hapa munaniona vizuri? Na hapa je, juu ya mitambo munaniona vizuri? Mimi ndio Zituni. Vile sisi tunaendelea mbele na maringo, tunaendelea mbele na nguvu, tunaendelea mbele tukiongeza members wetu wawe wengi, kwa sababu tukiwa wengi na tukikaa kwa meza na wengine tutaongea na nguvu. Mtoto wa neema, ninatembea na baraka, kila siku ni shuhuda.